que lui, là, quand Ouais, tu vas le il fera dévisser, pas. là, il va. Non, Non? il le fera pas. Non. Non, parce que. Mais en fait, ce que j'avais fait, moi, je me mettais un jack en dessous et je le redescendais tranquillement. Ok. Mais vu qu'il est tellement. Il est tellement long. Que dans le fond, il va venir à côté à la terre et il va être pogné encore dedans. Ouais. Mais dans le fond, ce que je faisais, c'est que je me rentrais mon petit jack ici, puis je le laissais jacker. Puis une fois que j'avais tout enlevé, là, après ça, je redescendais. Fait que là, elle descendait tranquillement. Fait que. Il n'y a pas de danger qu'il se fasse. Ouais, il en volera pas. C'est sûr, je le démange rien qu'à la fin. Ouais, c'est ça. Je vais redémancher le spindle là. Je vais rester. La table là va lever, mais elle, on s'en fout, mais il faut que je l'enlève pareil. On va y aller. Wow. Pas le choix. Ça devrait être démanché, ça va. Regarde là. T'as faux! Quand tu travailles mal, là, c'est ça. Tabarnak. Ta maudite caisse. Ah, pas de date. J'ai compris, pas de date. T'as un asti de beau bat. Hein? Il y en a un esti gros sur le cheval en avant. Il risque de gros battes de cheval.
Je redescends mon petit jack. Là, ça va être pas mal mieux là-bas. Moi, le truc va